Okay, inche ase amarieta aa nkorokwa Dennis Nyakundi, seito omenyingwa, omoibori o Nyaribari Chache. By the way ecampaign yaera ya 2022, ntwarenge na omonto okorokwa ng'a Machogu, Machogu nkorigia arenge ekerogo kia obogabana. Abana abaminto moroche magega aa mbari twarosetie egroup eria yare gotara na Machogu in terms of security. Togatara na Machogu amatuko aria onsi pi komorendera kera egento kiaye mwaroche gekaba successful. Korwa Machogu akaetwa ekerogo kia obo-CS, intwe ana komorora tokomorora etibi buna monto onde bwensi omenyete America akomorora. Rero tokabekana amo gocha Nairobi, toche komorigia na tokore wiki engima, mpaka naintwe atotebie naki ayio atotigete. Twachire korwa Gusii ase etimu eye yaito ya security ntwabwate abarai, ntwabwate abarai baito batotenenerete, tokarangerania emeeting, private meeting, because etwanyorete togochi gotwara emeeting tokorangerania twensi, mbaroo batopimete bamoakera esimi. Bono togatebani ntori kobatebi, tokarangerania ng'ora igo, aye nonye ere atositokera ng'a ntore Nairobi. Twaikire Nairobi, etwaigete Nairobi saa kumi chia mambia, twabera obisi geita korwa saa kumi, twacha gosoa obisi saa kumi na mbiri. Macho gwaeta na egari ogenda obisi, rende ekero twaika obisi, twabekirwe ebe erumu eng'ao, macho gwetomoroche asare, twabekirwe erumu eng'ao, omonto ogotoa address na omoikoyo. Chikura kwane mboikoyo tware goaka gose ngusii? Tari gusii? Tari gusii twaagete? Lakini ng'o otoa address tari omoikoyo? Bono machogu taiyo pi, taiyo pi, onye otorinire efe egotoikia bosongo, naki tokorwa igaa? Etokonia ebikoroto toiranere abaibori baito bosongo? Rende ki twaserigwe korwa obisi eria twasoka isiko, ki twasoka isiko twachia korengereria naki togoika, twanyora no, ntwabwate abarai baito nonye batigete abande koboria obogabana bagasapoti machogu, ntwabwate omwana ominto ore korokwa Charles Chweya Matoke, twacha konyora ng'a ntobwate enamba yaye ya esimi, in fact inche nabogoria esimi yane namoflash oaka. Buna akomboria abwo ng'ai? Buna twanarete koborania. Twamotebia aye twachire Nairobi ofisi ya Machogu, twaserigwe, ntorari kende korwa mambia, korwa botuko, nere otoire oo nere oake esimi, gochia agahoteli gete gakorokwa Mukunji, by the way twachire oo twarageire, twanyure chisoda, bono nabo aranyore na ganto kande iga abegete mobuko, atoe tochiere. Buya gose bobe? Ere buya gose ere bobe? Machogu tatoseri? Machogu tari echokora? Aba tari nonya twa nonya twasapoteti simba. Tari bo? Ee. Asanti sana.